Niyabona xa kuyile case yalonyana ka former president waseZimbabwe Mugabe, I'm very much interested into yoba bazophuma njani kuyo because sokunezintsha futhi. Mosi kuvakalela into yoba kwadutyulwa umuntu then kwakhona abantu ababaleka bedibana namapolisa baripotela amapolisa bayibo sesive isound yokuqhushumba kwesibhamu kwaMugabe babalekela khona xa befika nyani ukhona umuntu odubulekile nini uzava kuthiwa ngu-security guard nini uve uba ngu-garden boy but ke bottom line ukhona umuntu owadutyulwa and kwathiwa imeko yakhe i-critical wabalekiswe lesibhedlela. Hayi ke jiki phethu kufunana nomcimbi wesibhamu. Sibhameso esingakafunyanwa even today. Kwaza even i-divers ngoba kune-swimming pool kuleya ndawo bangena baqubha apho befunana nesibhamu dololo. Oh okay. Bachargwa ke ngoku babanjiwe mos babanjwa iphofu beyi-2. Bathathwa basiwa basiwe eziseleni ke. Hayi kuthe kusenjalo seva into yoba ingathi umcimbi nokwenza nebail yakhona ingathi postponelwe to uMay. Ndasibuza into yoba ithini nalento uMay. Oh okay kwabeke phofu kunguJanuwari. Uzibuza into yoba ayiqhelelanga ayivamisanga nje into efana naleyo because usually umuntu uyabanjwa then within 48 hours or so appear okanye the next day uba is during the week appear ecourt achargwe then kuzawuphiwa i-date ngokuba uzawuya nini for ukuyo-apply for i-bail but ayikaze nje ibe okay andiqhelanga phofu. It's just that I've never really focused on cases like this in case ukhona umuntu kwi-comment section ozathi hayi ayonto emangazayo but mna ke iyandimangaza into yoba imani why ngoJanuwari kuzathiwa for uku-aplya not for i-trial for just uku-aplayela i-bail kuzabe kunguMay. Oh okay hayi ndayimamela le nto le. Ndensayimamela loo nto leyo into yoba kuzaba phaa koMay kwavakala into yoba seke okay uyaphila mos lo muntu ojuyuliwe kwavela into yoba laa mntu lowana uthi akasakhumbula into yoba kwenzekeni meaning akasakhumbula uba uduyulwe ngubani. Hayi bo ndithe ndisama ngazo yile nto kwathiwa hayi uthi engakakhona into engathi uthi uzidubulile or something like that yena self but ndazibuza into yoba wazidubula njani umntu ngoba kuthiwa uzidubule emqolo. Okay xa kazidubulile satshona phi isibhamu ikwangomnye umbuzo lo phofu ke xa bebanjwa abayana izi-charges zakhona yi-attempted murder I think plus ke ngoku defeating the ends of justice since umcimbi wesibhamu isibhamu siduke nezwe. Hayi ke sithe sesenjalo sabe sisiva nonina wakhe meaning inkosikazi kaMugabe ke ngoku uGrace useZimbabwe mos wabaleka phe South Africa naye ngathi engumuntu nje ongekho sezincwadini eziright nasemapoliseni waye-assaultene nabantu wabanjwa waphuma on ngebail sikabe sitsho uthe ngekho apho wadla phansi wabuye eshiya South Africa. So ngoku kumele into bazosupport unyana kaloku unyana ubanjiwe kwathiwa hayi akazukwazi ukuza because uthi usaba ukubanjwa kwayena ke ngoku umama umntana lo. Oh okay ayishap igama lomntana nguBelamine. So kwabe kuthiwa umama yakhe uGrace akakwazi nokuzomsupporta because noba usaba ntoni uba kuzavutshwa ele lakhe kwayenye ityala. Sithe sisave njalo hayi kwavela ke ngoku uyaqalisa mos ukuvela ifayile into yoba imani kwayena lo mfana akaqali ncam ukuvela ezintweni ezinamapolisa ngabantu nje vele basoko besenza into ezirong kwa ukudutyulwana kwakulaa mzi ayonto yokuqala iqaleka into yakhona. Hayi bo ithini nalento. Okay so ngoku ezintsha zithi ke ngoku lo mfana sebefuna ukuza nento ethi kwalapha eSouth Africa uze uhleli ngokungekho kwasemthethweni ingathi eyamalanga wayewanikiwe wawa-exita so seke khona ngomasithi nje ukhona eSouth Africa illegally. Oh okay so izathi into yakhe ke ngoku because the next thing bazathi ufacea i-deportation meaning ufacea into yoba mele athathwe asiwe eZimbabwe. Hayi maqala bazathi bemsa eZimbabwe uzabe sekeyigqibile icase le yakhe okanye ithini into. Hayi yinto endisayiva siyiva apha towards weekend. Oh okay hayi bosokuvela enye ukhona omnye umuntu naye osekethi naye uke wadutyulwa uke wakhonjwa ngesibhamu I mean not ukudutyulwa uke wakhonjwa ngesibhamu kwangulo nyana evezone ke phofu uthi une-evidence ingathi unayo ividiyo akanayo uzoleya ama-charges. So izathini le nto because ndinayo into ethi bona bebezafuna ukuyidlala isidiplomasi isipolitiki mos it's tit for tat you scratch my back and I scratch yours. So bebezawufuna ukwenza but izawuthini njengoba ngoku ingathi zamane kuvele enyeni because nabanona le case yalo mntu kumele into bivele phofu ndizibuza into yoba umcimbi we-CCTV uthini kulamsi ngoba uba ngaba kwakukhona ama-PKTT kulamsi kwakungazuphuma mntu kwakungazungena mntu. Ningalibalanga kwakati somulife i-PKTT bathi beqhathwa ngomcimbi onokwenza ne-CCTV bekhonjiswa i-CCTV esekitchini basensa nje into yoba ayonguye undoqo lo
babiza umpethe wakhona, umpethe wafike wathi ayikho le, bamba bayoyibhaqa phi, eyona bayoyibhaqa kwi-main bedroom. So apha ke ngoku kubonakala njengathi baninzi abantu bebengena bephuma, so kuzawujika kulahleka nje nezibhamu ngathi mninzi umntu bekekhona apha. So izawuthini umcimbi wakhona owe-CCTV eyapha kwaMugabe? Okay, inoba bazathi ayibingasebenzi. Oh, okay. Zithini i-neighbors? Because even i-neighbors zine-CCTVs zabo. Yes, izawuvela umcimbi nokwenza nama-security companies okanye abawasebenzisa into yoba hayi i-security company ithi okanye hayi but nje enye zizawuvela into ezathi hayi even izitrato ziba nazo ii-cameras kuthiwe hayi okanye bezingasebenzi. Iyathanda mos ukuvela into efana nale xa into yakhona nje nokushikashika. Izathini xa kukhona ke ngoku a certain neighbor oyena oyi-law abiding citizen avele athi nje mna hayi mna ndinayo i-CCTV yoba kwenzekani la mini? Because right now angeke wazi uba lo mntana omntu odutyuliwe ngowalapha eSouth Africa okanye ngowangaphandle, because kwaleyo information ayikafiki kuthi, asikayiva thina public into yoba ngowaseSouth Africa okanye ngowangaphandle kwalo dutyuliwe. Njoba yena selfu seke ngumuntu ongasazi ongasakhumbula njoba sesithini nje isitori sakhona, whether usabela impilo yakhe okanye usekethengiwe, it all does not matter. Mna ndinguye xela mna nonza kuxela mna ndubulile akuxela mna, because isitori sakhona ingathi bikhona nje commotion ekhona ke, but asizuzithetha nje izinto zabantu bamabarebare uba ubani wathina